Joel, võit täna poolfinaalis Flora Tuubli vastu. Kui sa peaksid ühe sõnaga tänast mängu iseloomustama, mis see võiks olla? Väga hea küsimus. Võib-olla kummaline, aga heas mõttes kummaline. Et eks nii-öelda oma poiste vastu mängida sellises faasis oli huvitav nii-öelda väljakutse. Ja ma arvan, täna mis meie poolt oli positiivne, oli see, et me läksime sinna hea keskendumisega. Ja suutsime oma ülesande hästi täita ja kohega kiirelt need väravad ära lüüa, mis võibolla sellise väikse tuhina võibolla noortelt meestelt maha võttis. Et ma arvan pealt vaata, et teil päris lõbus lõppkokkuvõttes vaadata ja mis kõige tahtsam, et oleme karika finaalis. No kummaline mäng see kahtlemata oli, 9-3 võit, nii palju väravaid pole ammu nähtud. Millised need eesmärgid olid, millega sellisele mängule, ütleme, oma Tuubli vastu mindi? No üldpildis oli see, et võibolla siin andsime võimaluse endale mängijatele, kes ei ole nii palju võibolla mänginud, et nad saaksid mängutunnetust, kes on olnud vigastustega kimpus, et teha neid asju, mida me oleme trennis proovinud, neid kinnistada, ma arvan, need ülesanded mängijad täitsid päris hästi. Ja see oli küldis meesmärk, et siin, et kas nüüd just vastast üle mängida või sellega ei olnud nii palju seotud, et keskendusime oma mängul oma ülesannetele. Esimene poolaeg 5-0, teisel poolaeg lasime 3 endale lüüa, et 4-3 siis teise poolaeg küll võitsime. Kas need 3 väravat kuidagi teevad meele mõrudaks või on hea meel näha, et ka Tuublis on värava löömise oskused täitsa olemas? Eks nii üht kui teist, aga selles suhtes noh, 2 väravat selle päris korralikult kinkisime Tuublile. Muidugi esimene selle Šapovalovi värav tuleb tunnustada, et väga meisterlikult löödud ja sellised väravid igapäeva ei näe. Et muidugi meie esindusseisukohalt halb, et me 3 lasime, aga jällegist ma arvan publikule meeldis. Tähtis on see, et nüüd oleme finaalis ja seal tuleb Levadia vastu juba kariks ära võtta. Just nimelt. Aitäh ja edu. Nii, Ats, mäng Flora esindusu vastu on lõppenud. Küsin sinult sama küsimuse nagu Joelilt. Kui peaksid ühe sõnaga seda mängu iseloomustama, siis mis see võiks olla? Kõigepealt mõtleks, et me jäime Joeliga sõpradeks. Et see oli esimene asi, millest me rääkisime oma vahel, aga ei selles mõttes, et eks ta läks sinna ühte auku, et jah, noh, ütleme, ma ei tea, ega ei oskagi rohkem mõelda. Mis need eesmärgid enne mängu üldse olid, et kas oli eesmärgiks võimalikult kaua taga 0 hoida, oli eesmärk ise vähemalt 1 lüüa või mis need jutud riietusruumis enne mängu olid? Ei, selles mõttes oli kindlasti see, et me läksime mängima nagu oma mängu, et saanuks ju kindlalt nagu ka taktikaliselt võibolla, et istume kaitses oma värava ees ja ei lase nagu väravat ja lööme pikka palli ette, aga ma arvan, et ütleme, see ei ole minu nagu stiil, et ma arvan, et muidu ega seda neid 3 väravat ka ei oleks olnud, et jah. Igapäev sellist võimalust ei ole, et mängida oma klubi esinduse vastu, et ilmselt poistele oli see samuti selles mõttes heaks võimaluseks. Ei, kindlasti jah, et selline eriline päev, et eriline mäng, aga jah, eks nad said nagu selles mõttes jälle nagu targemaks, said reaalse pildi ära, et kus meie võistkond nagu asub, et jah, ja eks muidugi see siis premium liiga tipp ja esiliiga noh, kardinaalselt, ütleme ikkagi see vahe on küllaltki nagu suur. Ja aga jah, eks me ikka veidi lootsime, et siit võime mingisuguse üllatuse teha, aga eks see jah, võibolla üllatused olidki need 3 väravat seal. No et kui mäng võtta nii-öelda 8 tükiks, siis esimene poolaeg 5-0, teine poolaeg tegelikult 4-3, et 3 suutsime lüüa ja need kõik olid hetkest alates, mil tuli väljakule Šapovalov. Kuidas sa seda mängijat iseloomustaksid, et niivõrd palju väravaid on suutnud lüüa ja neid olukordi tekitada? Jah, no ütleme nii, et kui tema mängu tuleb, et siis hakkab juhtuma alati midagi, aga eks ta on selline õigel ajal õiges kohas ja teeb õigeid asju, et loomulikult ka selline kiire ja hea külma närviga, et aga muidu nagu mängija ikka.
No, karika tee sai siin otsa, nüüd läheb täie hooga liiga edasi. Olete järgmiseks mänguks valmis? No jah, et siin tuleb selle kõva pingutuse juures tuleb nüüd mõned päevad, mõne päevaga ära taastada ja siis tuleb juba Maardu, et see on ka selline korralik mäng esiliigas. Aitäh ja edu teile Maardu vastu!